Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Биз Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны яшавуну хабарлай туруп, 66-нчы мажлисибиз. Бадр къазаватгъа байлавлу хабарлап турабыз. Нече мажлислер бола, Бадр къазаватгъа байлавлу хабарлап турабыз. Гетген мажлисде Бадр къазаватны пленныйлерине байлавлу хабарлар хабарладыкъ. Гьали бугюн мажлисде, иншааллагь, умутум бар, бугюн мажлисде де хабарласам, шу Бадр къазаватгъа байлавлу битербиз деп. Шу ахырынчы Бадр къазаватгъа байлавлу затланы хабарлайбыз. Гетген мажлисде бир хабарлап, о пленныйлени, бир де адам бар эди хабарламагъа сюеген, ону да хабарласам геч болар деп, бираз гетген мажлисде узанма да узанды, муну хабарламай къоюп эдим. О саялы муну хабарлайбыз. Умайр бин Вагьб деп, о къурайшланы, мушриклени бир, китапларда эсгериле, шаятин, башчыларындан болуп, бек бусурманлагъа яман этген адам. Умайр бин Вагьб. О мушриклени башчыларындан, бусурманлагъа бек яман, бек инжитген адамлардан. Бадр къазаватгъа чыкъгъан заманда да мушриклер, гьали Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам дав чу, мушриклени бек шоланы оьлтюрме тарыкъ, къырма тарыкъ деп бек неме этеген адам, шо къозгъайгъан адам, шо Умайр ибну Вагьб эди дей. Бир гюн гьали бу Умайр ибну Вагьб, бу да чыгъып оьзю де Бадр къазаватгъа. Бу да чыгъып, бу Бадр къазаватдан дагъы тутулмайлы, оьлмейли къайтып Маккагъа. Амма буну яшы да чыгъып болуп, о Бадр къазаватгъа, Пайхаммарыбызгъа къаршы къазаватгъа, буну яшы да чыгъып болуп, буну яшы Вагьб бин Умайр. Бу оьзю Умайр бин Вагьб. Умайр атасы Вагьб. А яшы буса, яшына оьзюню атасын къоюп, яшы Вагьб бин Умайр. Вагьб Умайрны уланы. Буну яшы буса пленге тутулуп болуп бусурманлагъа. Бу бир гюн Сафван булан бирче, гьали оьзю Умайр, яшы о пленде, бу Сафван булан бирче олтуруплар затда. О Гьижру Исмаил бар чы, Каба, Кабаны къырыйына шулай чыр бар, бираз гётерилип зат деп, Гьижру Исмаил. Шону ичинде олтуруп, бу экиси де йывана болуплар, Сафван булан бирче, затны гьакъындан. О Бадр къазаватда оьлгенлени гьакъындан. О Сафван айтып, Сафван ибну Умайят. Гьали, эсигизде болса, биз хабарлапбыз, Умайят ибну Халаф деп, о мушриклени башчысы, ону Билал асгьаба баягъы гёрген заманда, Билал асгьабаны бек инжитген адам эди о. Билал асгьаба ону гёрген заманда оьлтюрюп, Умайят ибну Халаф. Умайят деген адамны оьлтюрюп, Халафны уланы. Шо Умайят бу Сафванны атасы бола, оьлтюрюлген. Бу Сафван да, дагъы Умайр да олтуруп сёйлей болуплар, шо Гьижру Исмаилни ичинде йывана болуплар. Бу Сафван айтып, гьали шо Бадрда деп, шо Бадрда, шо давда бизин кёп уллуларыбыз оьлдю деп, гьалиден сонг, шолар оьлген сонг, бизин кёп булай башчыларыбыз оьлдю, шондан сонг дагъы яхшылыкъ къалмап бу дюньяда деп. О Умайр да айтып, дагъы тюз айтасан деп, шолардан сонг дагъы не яхшылыкъ болсун, башчыларыбыз, уллуларыбыз оьлдю деп. Дагъы онда Умайр айтып, эгер деп, мени дагъы борчум бар деп, борчумну тёлеп болмай къалыпман деп. Шо борчум ёкъ эди буса деп, ва мени кюлпетим де бар деп, кюлпетиме де ашама зат табула эди буса деп, мен шоланы дагъы зат этип, шо барып Мугьаммадны Мадинада оьлтюрер эдим деп. Бу шулай айтып. Бугъар Сафван айтып, я шо сени борчунг деп, мен шо борчунгну мени уьстюме аламан деп. Мен тёлеймен шо борчунгну деп. Ва шо кюлпетинг деп, мени кюлпетим деп. Мени кюлпетиме нечик багъа бусам, сен шо ишни эте бусанг, мен шолагъа да шолай багъаман деп. Сафван ибну Умайят бу байлы адам болуп. Бу баягъы Умайятны, Умайят булай башчылардан, ону уланы о. Умайятны уланы баягъы байлыгъы болуп буну. Бу айтып да, мен сени кюлпетинге де багъаман, борчунгну да мен тёлеймен деп. Сен шо ишни этме сюе бусанг, шо эки зат сени токътатып буса деп, мен шону бойнума аламан деп. Бу айтып да, олай буса шо ишни яшыр деп. Сен шо ишингни астаракъ эт деп, мен де мени ишимни, шо этме сюегенимни астаракъ этемен деп. Бу Умайр ибну Вагьб дагъы алып оьзюню хынжалына ит де этип, сира китапларда эсгериле, ит де этип, шо хынжалына дагъы булай неме де, неди бу, яд да сюрте. Оьзю китапларда эсгериле, яд да сюртюп шо хынжалына, дагъы салып хынжалыны да, дагъы минип гьайванына да бу тербене Мадинагъа багъып. Шо Мугьаммадны оьлтюремен деп бара. Бу баргъан заманда, бу баягъы тюеси булан баргъан заманда Мадинагъа гирип, булай межгитге багъып бара. Гьали булай межгитге багъып бара. Ону гёре Умар асгьаба. Умар асгьаба хабарлай болуп, асгьабалар булан жыйылып, шо Бадр къазаватны гьакъында. Ва Бадр къазаватда Аллагьу Таала бизге булай ниъматлар берди, Аллагьу Таала бизге кёмек этип къойду, арив болду, яхшы болду деп, шулай хабарлай болупла, Умар асгьабаны гёзю илинип гете огъар. Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, буну гьакъындан булай охуса, Умар асгьаба бек булай итти адам болуп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо чакъы бек сюе болуп, гьар затгъа булай, орусча айтгъанда, наблюдать этип тура. Багъа баягъы шо Умайр ибну Вагьб геле. О биле, Умайр ибну Вагьб бусурманланы лап да инжитген адам. Бу гелди, просто так гелмепти деп, резко Умар асгьаба бара огъар. Дагъы Умар асгьаба бара да, Аллагьны душманы гелди, динни душманы гелди, булай шайтан зат гелди деп, ону зат эте. Ону ала бу Умар асгьаба дагъы затыны, дагъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Умар асгьаба ону тутуп, Умар асгьаба барып айта: «Муна шулай, валлагь, Умайр ибну Вагьб гелди», – дей. Дагъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булай, нечик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам игит адам болупду. «Гиргиз шону», – деп къоя. Гьали гиргиз шону дей. Ону савуту бармы, дагъы хынжалы бармы, неyi барды, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам вообще ахтармай. «Гиргиз шону», – деп къоя. Дагъы Умар асгьаба, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам олай айтса да, Умар асгьаба бек булай предосторожный, бек булай зат, гьайын эте. Умар асгьаба ала ону хынжалын да. Чыгъарып бу заты булан хынжалын да ала ону. Дагъы ону булай тутма да тутуп, тутгъан кююнде алып гире Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. Алып гирген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Йибер ону, Умар, йибер, буракъ», – дей. «Умайр, ювукъ бол магъа», – дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Умар асгьаба айта, онда дагъы булай ансарлар болуп: «Вёрегиз, – дей, – шуну къырыйында арив олтуруп туругъуз, – дей, – бек сакъ болугъуз буну булан, – дей, – бу яман адам», – дей. Умар асгьаба шонда да ону гьайын эте. О гелген заманда Умайр Пайхаммарыбызгъа баягъы ювукъ бол деп, ювукъ бола, баягъы буну къасты не затды? Хынжалы булан ону оьлтюрмеге гелип, хынжалын алып тура, дагъы баягъы Умар асгьаба тутуп къоюп чу ону. Бу ювукъ бола, ювукъ болгъан заманда бу булай бир сёзю бар, о арапланы айтылагъан, бир эртенинг яхшы болсун, гюнюнг яхшы болсун деген кюйде шолай бир приветственный сёз айта. О оьзлени жагьилия заманында айтылагъан сёзю болуп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам о сёзню айтгъан заманда огъар айта: «О сёзню бизин Есибиз яхшы сёз булан бизге алышдырды», – дей. О да: «Ассаламу алейкум», – дей. Шулай салам бермек дей. Бизде булай приветствовать дегенде «Ассаламу алейкум» деп, шолай сёзге бизин Есибиз яхшы сёзге ону алышдырды дей. Биз о сёзню айтмайгъан болупбуз дей Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. О айта: «Ва сен гелип шолай бары затны алышдырып турасан чы да», – деп, бираз шулай яман сёйлей Умайр ибну Вагьб. Дагъы Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Не саялы гелипсен?» – дей. Гьали огъар, Умайргъа сорав бере: «Не саялы гелипсен?» – дей. Умайр айта: «Мени яшым», Вагьб ибну Умайр да ону яшы, «мени яшым сизде пленде», – дей. «Шону алмагъа гелипмен», – дей. «Сен шону йиберсин деп, шону сёйлеме гелипмен сени булан», – дей. Пайхаммарыбыз айта, нечик итти адам: «Сени хынжалынг не?» – дей. «О хынжалынгны неге алып гелипсен?» – дей. «Огъар гелипсен не, хынжалда не этсен?» – дей. «О хынжал булан гелинмей чи олай ишге», – дей. О айта дагъы: «Валлагь, – дей, – о хынжал болгъандан не этейим, не, Бадрда не болду, не кёмеги барды о хынжалны, хынжалдан башгъа не зат бар?» – деп, булай сёзден къача о. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, итти адам: «Тюзню айт», – дей. Бу айта: «Валлагь, шо саялы гелипмен», – дей. «Шо яшымны шулай зат этмек саялы гелипмен», – дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны токъташгъан гьадис. Шу ерде муъжизаты чыгъа. Пайхаммарыбызны муъжизаты. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Эй Умайр, – дей, – сен Гьижру Исмаилде, сен де, Сафван да олтуруп сёйлепсиз, – дей. – Сен айтыпсан, – дей, – шулай мен Мугьаммадны оьлтюрер эдим, шулай борчум да бар, кюлпетиме де багъагъан буса деп. О да айтып, – дей, – борчунг да бойнума аламан, кюлпетинге де мен багъаман деп айтып, сен де шулай мени оьлтюрмеге деп гелипсен, эй Умайр», – дей. Умайр шо ерде: «Мен шагьатлыкъ этемен, сен Аллагьны элчисисен», – дей. Шо ерде шо сёзлени эшитгенлей, бу айта: «Мен шагьатлыкъ этемен, сен Аллагьны элчисисен», – дей. «Дагъы мен шунча заман ялгъан этипмен, – дей, – сегъа гёкден, Аллагьдан гелеген затлар бар, вагью тюше деп, малайиклер тюше деп, шо затны ялгъан этипмен, – дей. – Бугюнден сонг шо бары да затны герти этемен, – дей. – Неге тюгюл эсе, биз шо эки де сёйлеген затны бирев де шо экибизден де къайры билмейди», – дей. «Сен шону билмегинг, сен пайхаммарлыкъгъа магъа далил», – деп, герти кюйде, герти кюйде шо Умайр ибну Вагьб, шо оьзю баягъы яшын алмагъа гелип, бу ислам динни ала. Дагъы бу герти кюйде ала. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабалагъа айта, гьали бек агьамиятлы ери. Пайхаммарыбыз айтды саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабалагъа: «Динни ишлерин уьйретигиз сизин къардашыгъызгъа ва охугъуз огъар Къуранны ва шо оьзюню яшын да освободить этигиз, муну яшын да шогъар этигиз», — дей. Асгьабалар да шо ишлени эте. Гьали Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге салагъан бир дарс. Гьали биз бу хабарланы иннемей хабарламайбыз, чю бир дарс алма тарыкъбыз. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны алдында адам ислам динни ала. Ислам динге гирди. Ислам динге гиргенлей, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам не этеди? Гьайын эте, шо ислам динни ишлерин уьйретсин деп. Асгьабалагъа айта, ислам динни ишлерин уьйренигиз дей. Ишлерин уьйретигиз шогъар дей. Ислам динге гиргенлей, ислам динни ишлерин уьйренсин шу дей. Ислам динни ишлерин билсин дей. Гьали бундан бизге бу сёзлерден не зат англайбыз дей. Гьали бизин арабызда, мисал учун, бар кёп адамлар 10 йыл бола, 20 йыл бола, намаз къылып тура, ораза да тутуп, шо намазыны борчларын сорасанг, намазыны борчларын билмей, сюннетлерин сорасанг, сюннетлерин билмей, оразаны ким билмей, башгъа затланы ким билмей. Динден уьйренмеги ёкъ. Гьали шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтагъан зат, динни уьйретигиз, динни ишлерин деген зат, бизде шо ёкъ. Шо намаз къылды, ораза тутду, дагъы динден алдына бармагъы адамланы ёкъ. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам уьйретеген затгъа къаршыдабыз. Шу саялы бусурманлар артда. Не маъна барды? Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам не уьйретме сюеди бизге? Адам динге гирдими, динни ишлерини алдына барып турма тарыкъ. О тюз кюйде, динчи адам буса, гьали бизде айтыла чы, динчи адам деп, динни юрютеген адам деп. Динни юрютеген адам буса, динчи адам буса, адамны дини артып турма тарыкъ. Баргъан сайын намазларыны билип, гьо, биз нечик охуйбуз дей, сюннет намазлар, шулай ракаат, булай гьадис бар, огъар гёре, шулай заман деп. Адам эсинден чыгъып къала. Бир керен охугъан булан, бир керен эшитген булан насигьат да битип къалмай, эсинден чыгъып къала адамны. Я о нечик эди, бу нечик эди? О саялы адам динден алдына барма тарыкъ дей Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьали булай, бек булай аламат зат бар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам къаршы дуа этген адамлар бар. Билебиз, кимлеге дуа этипди Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам къаршы? Мушриклеге де этип бир. Экинчиси бек аламат зат. Илмусуз сёйлейген адамлагъа Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам къаршы дуа этип. Гьали гьадис бар, токъташгъан гьадис. Асгьабалар булай чыгъып болуп сапаргъа. Сапаргъа чыкъгъан заманда бир асгьаба жунуп болуп, сувукъ заман болуп, жунуп болуп. Дагъы муну ярасы болуп башында. Бу дагъы жунуп болгъанда гьали киринме борч, ярасына зат этме тарыкъ. Бу айтып да башгъа асгьабалагъа, не этейим деп, киринме борч деп, тек ярам бар деп. Асгьабалар айтып бирлери, валлагь, сени яранг болса да, не болса да, киринмеге тарыкъ деп. Булар дагъы, бугъар киринмеге тарыкъ деп айтып, бу киринип, ярасына сув тийип, тийме ярамай да, шо ярасына сув тиймекден, шо себепден бу гечинип. Булар къайталар сапардан. Масъаланы гётерелер Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Билмейген затны сорама ярамаймы?» — дей. «Билмейгенликни дарманы сорамакъ», — дей. «Оьлтюргенлени шону Аллагь оьлтюрсюн», — дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къаршы дуа эте кимлеге? Илмусу ёкъ кюйде жавап бергенлеге. Илмусу ёкъ адам сорама ярамаймы дей. Шо илмусу ёкъ кюйде шогъар жавап бергенлени Аллагь оьлтюрсюн дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам кимге буса да къаршы дуа этмей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булай яшавуна тергев берсе, мушриклеге этген дуасы да бар къаршы. Шо билимсиз, илмудан сёйлегенлеге, шолагъа къаршы дуа этген дуасы да бар Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялы адам астаракъ динни уьйренмеге тарыкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо Умайр ибн Вагьб нечик динге гирген заманда динни ишлерин уьйретигиз деп, шо сёз бизде болуп турма тарыкъ юреклерибизде. Астаракъ гюнде сайын не зат буса да динден уьйренейим деп. Яхшы. Бу дагъы Умайр айта. Гьали багъыгъыз, нечик адамлар болупду булар, бир аламат адамлар, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам заманындагъы адамлар. Умайр айта дагъы: «Эй Аллагьны элчиси, — дей. Гьали баягъы ислам динни, гьали бир-эки динни ишлерин уьйренген заманда бу айта: «Эй Аллагьны элчиси, — дей, — мен кёп бусурманланы инжитипмен, — дей. — Кёп бусурманлагъа зулму этипмен, — дей. — Гьали сен магъа ихтияр берсенг, — дей, — мен Маккагъа барып, шондагъыланы ислам динге чакъырма сюемен. Аллагьгъа чакъырма сюемен, Аллагьны элчисине инанмакъгъа чакъырма сюемен, — дей. — Шолар магъа айтгъанымны этмесе, мен шолагъа зулму да этемен, — дей. — Шоланы къыйнамагъа да къыйнайман», — дей, Умайр ибну Вагьб айта. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам огъар булай ихтияр бере, огъар ихтияр бере дагъы о бармагъа. Булай китапларда эсгериле, о барып олай зат этген заманда, чакъыргъан заманда, оьзюне тынгламайгъанланы булай къыйнай да болуп, шу тюз дин, шу динни алыгъыз деп, булай китапларда эсгериле, кёп адам бундан таба ислам динни алып дей Маккада. Гьали бу, бирдагъы бу хабарны булай заты бар. Гьали о Сафван буну кюлпетинге багъып тураман, зат этип тураман деп чи. Сафван бу гетген заманда адамлагъа айтма башлап: «Гьали сизге тюшген къыйынлыкъ деп, сизге тюшген иш деп, Бадр къазаватда унутажакъсыз деп, бундан уллу иш болажакъ деп. О Умайр пайхаммарны оьлтюрмеге этип, гьали о хабар гелсе деп, сизге гелген балагь хабар бар иште, Бадр къазаватда оьлгенлеригиз деп. Оланы барын да унутажакъсыз, о хабар гелсе деп, бу зат эте болуп». Баягъы Сафван ибну Умайят, ондан бу караванлар, затлар гелсе, олагъа ахтара болуп, шо Умайрны гьакъында хабар билмейсен, Умайрны гьакъында хабар билмейсен деп, бир караван гелген заманда, бу сорагъан заманда, ондагъылар айтып: «Валлагь, Умайр ислам динни алып», — деп. «Умайр ислам динни алып», — деп. Бу эшитген заманда, бу айтып: «Мен ону булан сёйлемежекмен», — деп, бу чыгъып гетип Маккадан. Сонг бу ахырда, дагъы бу, иншаллагь, биз хабарламада хабарларбыз. Ахырда сонг Макканы Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам завоевать этген сонг, Пайхаммарыбыз Умайрны йибере Сафвангъа, о денгиз ягъада яшай болуп, Сафвангъа йибере ислам динни алсын деп. Бу инанмай Пайхаммар йиберип сени деген затгъа. Бу айта: «Мен инанмайман», — деп, «бир аламат зат сама болмаса, мен сагъа нечик инанайым», — деп. «Мен онда барсам, мени оьлтюрежек Мугьаммад», — дей. Бу, шо чакъы бу китапларда эсгериле, 70 километр гетип дей. Умайр къайтара гетип Пайхаммарыбызгъа: «Валлагь, шулай-шулай айта», — деп. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шо завоеванияны гюнюне гийген уллу чалмасы болуп, шону берип йиберип огъар. «Ма, шуну алып бар», — деп, «шуну гёрсе, аламат экенни ангъар», — деп. Къайтара 70 километр бугъар алып гетип. Оьзюню бусурман къардашы тюз ёлгъа тюзелсин саялы, бир дакъа да адамлар булай зат этмей болуп, къыйналмай. Алып барып, шону гёрген заманда, шо завоеваниядан сонг, шо Сафван да ислам динни алып. Дагъы биз гьали булай сирадан хабарлап турагъан заманда, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, бусурманлар Маккадан Мадинагъа гьижра этгинче, ондан алдында Эфиопиягъа эки гьижра болуп. Бир керен баягъы Эфиопиягъа адамлар оьзлеге бек инжитеген заманда чыдама болмайлы гетип, дагъы Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бир Къуран аятланы охугъан заманда, о Къуран аятланы бек уллулугъундан мушриклер сужда этип къоюп, оьзлени ихтиярысыз. Олагъа хабар гетип, Эфиопиядагъылагъа, баягъы, бары халкъ ислам динни алды деп, алданып да, олар къайтып, къайтгъанда къайтара инжите болуп, экинчи ёлда Эфиопиягъа гьижра этиплер. Гьали бир-бир бусурманлар бар, шу экинчи ёл Эфиопиягъа гёчгенлер, олар онда. Бури бусурманлар Мадинада. Дагъы онда шо Эфиопияда барларда Пайхаммарыбызны узукъары бар, Жаъфар деп. Абу Талибни уланы Жаъфар да онда болуп. Шо бусурманланы башы булан биз ону хабарлап эдик де, Эфиопиягъа экинчи гетген затны. О да гетип болуп. О Жаъфар айта, бир гюн о Эфиопияны царь, башчысы, пачасы чакъырды дей. О Нажаши. Мени де, мени улангъы къурдашларым, затланы да чакъырды дей. Гетдик дей, о олтуруп дей ерде. Ерде олтуруп дей, оьзюнде бир йыртыкъ йимик урпакълары да бар дей. Бир эски урпакълары да бар дей. Обычно о заман царлар булай ерде олтурмай, тюбюне бир зат да салмайлы, тахларда, уллу затларда, уллу арив урпакълар булан. Ону гёрген заманда бек ажайып болдум дей, Жаъфар айта. О айтды дей, сизге сююнч хабар бар деп айтды. Бетигиз сизин пашман гёрюне, сююнч хабар бар деп айтды дей. О пайхаммарыгъыз сизин, огъар булай-шулай мени разведчигим гелип, валлагь, шулай-шулай дав болуп, мушриклени де ону да арасында утуп, даже мени разведчигим хабарлады, шулай палан адам оьлюп, палан адам оьлюп, палан адам да оьлюп деп, бары затны хабарлады деп, шулай сююнч хабар болду дагъы сизге деп, онда Жаъфар айта, биз де сююндюк дей. Жаъфар айта, онда сорадым дей, Нажаши, гьали о Нажашиге. Мунда сен не саялы булай олтурупсан, йыртыкъ урпакълар булан, булай эски урпакълар булан, ерде не саялы олтурупсан деп айтдым дей. О айтды дей, гьали бизин христианланы булай затыбыз бар деп айтды дей. Бизин христианствода, олар христианлар болуп, шулай затыбыз бар деп айтды дей. Бизге сююнч хабар гелсе, бизге сююнч хабар гелсе, биз бизин тёбен тутабыз. Гьали бизге не яндан сююнч хабар гелип къалса да, биз шулай болмагъа тарыкъбыз. Биз бизин шулай эски урпакълар гийип, ерде олтуруп, шулай зат болма тарыкъбыз. Шо сизин пайхаммаргъа болгъан зат магъа сююнч хабар. Мен юрекден ону зат этемен, булай сюемен деп. Бу Нажаши динни алма сюе болуп, янгы оьзюне динни алып гелген заманда динни алма сюе болуп. Динни алсам, мени пачалыкъдан тайдыра деп, оьзюню малы саялы динни алмай къоюп болуп бу. Шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам герти сююнеген адам болуп оьзю. Бу дагъы шогъар сююнюп мен, магъа сююнч хабар, шо саялы, шо бизин затыбызгъа гёре, адатларыбызгъа гёре мен шулай этемен деп. Гьали шулай, шу адат бизин динибизде де бар. Гьали бизин динибиз не дейди? Адам нечакъы илмулу болса, дей, сагъа нечакъы кёп илмулу болса, дей, сен тёбен бол, дей. Илмунг булан оьр болма, дей. Сагъа нечакъы байлыкъ гелсе, дей, байлыкъ булан оьр болма, дей. Сен сени тюпге, тёбенликге сал, дей. Гьали шоланы адаты бар чы, шо бизин динде бек къыйыша. Бизин динде уьйретеген затлардан. Гьали бизин динде не дейди? Сагъа ниъматлар бек гелип башлагъан заманда, дей, бек гьайын этме башла тёбенликни, дей. Гьали о Нажаши этген иш бар чы. Сююнч хабар гелсе де, биз шулай этебиз, дей, бизин тёбен этебиз гючден, дей. Бизин динибиз шону айта. Сагъа илму гелеми, дей, сагъа байлыкъ гелеми, дей, сагъа башгъа гьакимлик гелеми, дей, ону булан оьр болма, дей. Сен сени тёбен эт, дей, ону булан алданма, дей. Муна шундан биз алагъан дагъы да дарслардан шу. Гьали бу ахырынчылай Бадр къазаватны сыйлылыгъыны хабарлайым, нечик сыйлы къазават болупду. Шуну булан, иншаллагь, битдиребиз. Али асгьаба айта, гьали токъташгъан гьадис. Али асгьаба айта, бу Гьатиб ибну Аби Балтаа. Гьатиб ибну Балтаа деген адам Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню аскери булан, бу гьали бираз зат деп алдына хабарлайбыз хабарны. Булар гетип болуплар Маккагъа чапгъын этмеге деп. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны бир асгьабасы Гьатиб ибну Балтаа деген адам яшыртын, гьали Пайхаммарыбыз булан бирче чыгъып, яшыртын кагъаз яза, гьали Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам яшыртын чапгъын этме айлана. Бу уже Макканы завоевать этген заманларда. Яшыртын чапгъын этме айлана, бу кагъаз яза Маккадагъылагъа. Баягъы оьзюню агьлюлери, затлары болгъан да, олар оьлюп къала деп къоркъуп, олагъа кагъаз яза. Мугьаммат чапгъын эте тура сизге деп, яшыртын кагъаз йибере. Муну билип къоя Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Оьзюню булангъы адам, баягъы оьзлери яшыртын гелип чи, олагъа кагъаз язып къойгъанны билип къоя. Онда Пайхаммарыбыз булан бирче Али асгьаба хабарда, Умар асгьаба болуп, Умар асгьаба айтып: «Эй Аллагьны элчиси, шуну бойнун тюшюрейим гьа», — деп. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шонда айтгъан сёзлер бар. Токъташгъан гьадис. Бухариде бар гьадис. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтып: «Эй Умар, — деп, — шу Гьатиб ибну Балтаа, — деп, — Бадр къазаватгъа чыкъгъан адам, — деп, — Бадр къазаватда ортакъчылыгъын этген адам, — деп. — Не билесен, — деп, — Аллагь бары да Бадр къазаватда чыкъгъанлагъа айтыпды, — деп, — сиз сюйгенигизни этигиз, сизден мен бары да гюнагьларыгъыздан гечдим», — деп. Яда сиз сюйгенигиз этигиз, о риваятчы айта, сиз сюйгенигиз этигиз, яда женнетге гирерсиз деп, женнетге гиригиз деп айтып дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Яда сизин гюнагьларыгъыздан гечди деп, шолай айтып болур Аллагь дей. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта. Ай, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ону гьавадан айтмай чы, Аллагьу Таала билдирип айта. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам не дейди? Бадр къазаватгъа чыгъып ортакъчылыкъ этген адамны Аллагьу Таала бары да гюнагьларындан, этген гюнагьларына, этеген гюнагьлар, гьатта шулай уллу гюнагь этген заманда да Аллагьу Таала шоланы женнет агьлю эте, шоланы гюнагьларындан гече дей. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны булай токъташгъан гьадиси бар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Мен умут этемен, — дей, — жагьаннамгъа гирмес деп Бадр къазаватда ортакъчылыкъ этген адам, иншааллагь», — дей. «Мен умут этемен, ким Бадр къазаватда ортакъчылыкъ этген буса, шо Бадр къазаватда давгъа чыкъгъан адам бар буса, 300 нече де адамны арасында, шо адам жагьаннамгъа гирмес», — деп. Токъташгъан гьадис. Бир дагъы бу Бадр къазаватны сыйлылыгъына булай айтып гьадис, иншааллагь, шону булан битдиребиз. Булай асгьабаланы арасында шулай асгьабалар айрыча зат деп болуп. Мисал учун, Ризван Бадрий деп шулай айта болуп адамлар. Бадр къазаватда ортакъчылыкъ этген. Мисал, Абдурашид Бадрий. Бадр къазават этген адамны айрыча айта болуп. Шу Бадрий адам деп. Айрыча булай сыйлылыгъы бар шону. Булай алдында биз хабарлап эдик буну. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа баягъы Гьариса деп жагьил яш оьлген заманда анасы гелип болуп: «Мени шулай лап да сюеген яшым оьлюп, шону гьалы не болуп турады, шо Бадр къазаватда оьлюп? Шону гьалы не болуп турады, эй Аллагьны элчиси? Мен лап сюеген яшым. Шо женнетде болса йыламай къоюрдум, женнетде тюгюл къыйынлыкъларда болса мен йылама сюемен», — деп. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам о къатынгишиге нечик айтып эди? «Женнетлер тюгюл, Фирдавс женнетлерде сени яшынг», — деп эди. Бадр къазаватда оьлген саялы, шо Гьарис сени яшынг, шо Фирдавс женнетлерде, оьр женнетлерде деп эди Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шулай сыйлы къазават болуп Бадр къазават. Шуну булан, иншааллагь, биз Бадр къазаватгъа байлавлу хабарны битдиребиз. Шунда токътайыкъ. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.